بإنجليش كعوة ويكا أبسسو خنول تدرينا انتاينا نبل لايك جيركم سكا مجرش عند حد أتخاتلكم نيم ملسا أبزا فيديو زي أخنا قروكم نايلو ما عن تتمرتنا قللتن جن كعبلتهم من ناورنا دقاقيمنا نتكامل لهم كالاتي حيزلكم مات يزلخو اسكا مجرش بدن بجيركم تخاتلوني ناوزنا مجمري أخبلكم wash up now wash up now wash up now حزة حتب حزة حتب ويون حزة حتبي حزة حتبي wash up now dry off quickly dry off quickly dry off quickly كالتف كدرق كالتف كدرق ويون كالتف كدرقي dry off quickly sleep in today sleep in today sleep in today لومي أمسي خدكس لومي أمسي خدكس sleep in today stay up late stay up late stay up late كيدكس كاتنح stay up late كيدكس كاتنح باي ذا واي انجليزيا عند حد اخطقول خونكم كمتا انا زلا زلخو عاويلكم مبال ايترسعو سقيلكم دحدا اتريو وي كاتسمعون دحدا خونكم انجليزيا خطقولو يدخلونيكمنا عاويلكم كمتا انا زلا زلخو دغاغيمكم مبال ايترسعو مزراوكا ايتفرحو እሺ نغتصل hang up clothes hang up clothes hang up clothes كداون تخاسقلو كداون تخاسقلو ويون كداون تخاسقليو كداون تخاسقليو hang up clothes fold up clothes fold up clothes fold up clothes كداون تخاعصفو كداون تخاعصفو ويون كداون تخاعصفيو كداون تخاعصفيو fold up clothes zip it up zip it up zip it up zip it up شرطو ويكا زيب كعصوو شرطو ويكا زيب كعصوو zip it up button it up button it up button it up button it up مولغون كأولفو مولغون كأولفو button it up dress up nicely dress up nicely dress up nicely صبوق غيركا تخدن صبوق غيركا تخدن ويون صبوق غيرك تخدني
dress up nicely, put it back, put it back, put it back. ናብ ቦትኡ ምለሶ፣ ናብ ቦትኡ ምለሶ። put it back. take out trash, take out trash, take out trash. ጓሓፍ ናብ ደገ ደሩዮ፣ ጓሓፍ ናብ ደገ ደሩዮ። take out trash. wipe it off, wipe it off, wipe it off. አጽርዮ፣ ሕኾኮ ወይ ከዓ ድረዞ ማለት እዩ። wipe it off አጽርዮ፣ ሕኾኮ ወይ እውን ድረዞ ማለት እዩ። ብጣዕሚ ጽቡቕ። ሕዚ እውን እናቐጸልና ኢና። ላይክ ዘይገበርኩም ድሕር ሃሊኹም ከዓ ላይክ ግበሩ። eat out tonight, eat out tonight, eat out tonight. ሎም ምሸት ኣብ ደገ ንብላዕ፣ ሎም ምሸት ኣብ ደገ ንብላዕ። eat out tonight. order in food, order in food, order in food. ምግቢ ንዓዝዝ፣ ምግቢ ንዓዝዝ። order in food. heat it up, heat it up, heat it up. ኣውዕዮ፣ ንዝሓለ ነገር ኣውዕዮ ክንብል ተደሊና heat it up ኣውዕዮ ማለት እዩ። cool it off, cool it off, cool it off. ኣዝሕሎ፣ ንውዒ ነገር ኣዝሕሎ ክንብል ተደሊና ከዓ cool it off ኣዝሕሎ ማለት እዩ። ኣብ መጀመርያ እዛ ቪድዮ ክዓዎ ወይ ከዓ ኣብስሶ ክንብል ተደሊና ብእንግሊዝኛ እንታይ ኢና ንብል ሓተኩም ነይረ? pour it out, pour it out, pour it out. ክዓዎ ወይ ከዓ ኣብስሶ ማለት እዩ። pour it out ክዓዎ ወይ እውን ኣብስሶ ማለት እዩ። fill it up, fill it up, fill it up. ክሳብ ዝመልእ ምልኣዩ፣ ክሳብ ዝመልእ ምልኣዩ። fill it up ክሳብ ዝመልእ ምልኣዩ ማለት እያ። drink up slowly, drink up slowly, drink up slowly. ቀስ ኢልካ ስተዮ፣ drink up slowly ቀስ ኢልካ ስተዮ ወይ እውን ቀስ ኢልክ ስተዮ drink up slowly.
chop it up chop it up chop it up كتفو ويون مترو نسقا ويون نحملتن زخون يخون نقر كتفو خنل تدلنا chop it up إنانل chop it up كتفو مترو مالتي wash away dirt wash away dirt wash away dirt رسحت كاتريو رسحت كاتريو wash away dirt رسحت كاتريو ويون رسحت كاتريو مالتي mop it up mop it up mop it up بمولولة ريو بمولولة ريو mop it up بمولولة ريو مالتي stock up food stock up food stock up food مقبة تراقم stock up food مقبة تراقم مقبة تراقم stock up food plug it in plug it in plug it in سوقعيو plug it in سوقعيو نشارجر ويون زخون يخون نقر سوقعيو خنل تدلنا plug it in إنانل plug it in unplug it now unplug it now unplug it now حزوز أيو ويون نقلو unplug it now حزوز أيو ويون نقلو مالتيو لايك እና ሰብስክራይብ ዘገበርኩም ድሕዳ ሃሊኩም ነዚ ቪድዮ ላይክ ምግባርን ሰብስክራይብ ምግባርን ኣይትረስዑ ሕዝውን እናቐጸልና ኢና use it up use it up use it up ተጠቂምካ ወዳእዩ use it up ተጠቂምካ ወዳእዩ throw it in throw it in ናብ ውሽጢ ደርብዮ throw it in bring it in bring it in bring it in ናብ ውሽጢ እትዎ bring it in ናብ ውሽጢ እትዎ leave it behind leave it behind leave it behind ኣብኡ ገዲፍካ ይኺድ leave it behind ኣብኡ ገዲፍካ ይኺድ lock up safely lock up safely lock up safely بጥንቃቐ ቆልፎ
lock up safely بጥንቃቄ ቆልፎ pick it out pick it out pick it out ምረጾ ወይ እውን ለልዮ ምረጾ ወይ እውን ለልዮ ማለት እዩ pick it out try it out try it out try it out ሞክሮ ወይ እውን ፈትኖ ማለት እዩ try it out ሞክሮ ወይ እውን ፈትኖ ማለት እዩ give it back give it back give it back ናብ ዋናው መልሶ give it back ናብ ዋናው መልሶ drop by anytime drop by anytime ኣብ ዝደለኻዮ ጊዜ ምጻእ ኣብ ዝደለኻዮ ጊዜ ምጻእ drop by anytime drop him off drop him off drop him off ኣውሪድካዮ ኺድ ኣውሪድካዮ ኺድ drop him off ኣውሪድካዮ ኺድ go out together go out together go out together ብሓንሳብ ንውፃእ ብሓንሳብ ንውፃእ go out together ብሓንሳብ ንውፃእ stay in today stay in today stay in today ሎሚ ኣብ ገዛ ጽናሕ ሎሚ ኣብ ገዛ ጽናሕ ወይ እውን ሎሚ ኣብ ገዛ ጽንሒ stay in today ባይዞ ወይቶም ዝዛረቦም ዘለኹ ሓረጋት ወይ ከዓ ሙሉእ ሓሳባት ንወድን ንጓልን ክኾኑ ዝኽእሉ ሙሉእ ሓሳባት እዮምና ብኡ ተረድእዎ get along well get along well get along well ጽቡቕ ተስማዓሚዑ ይነብር ጽቡቕ ተስማዓሚዑ ይነብር get along well ጽቡቕ ተስማዓሚዑ ይነብር get by somehow get by somehow get by somehow ብዝኾነ መንገዲ ሕለፎ ብዝኾነ መንገዲ ሕለፎ ወይ ከዓ ብዝኾነ መንገዲ ስገሮ ማለት እዩ get by somehow ብዝኾነ መንገዲ ሕለፎ ወይ እውን ብዝኾነ መንገዲ ስገሮ ማለት እዩ pay it back pay it back pay it back ዕዳኻ መልስ ወይ ድማ ዕዳኻ ክፈል ማለት እዩ pay it back መሊስካ ክፈሎ እውን ክኸውን ይኽእል እዩ pay it back ዕዳኻ መልስ ወይ እውን ዕዳኻ ክፈል pay it back
settle down here settle down here settle down here ኣብዚ ተረጋጋ ወይ ድማ ቀዋም ቦታ ሓዝ ኣብዚ ተረጋጋ ወይ እውን ቀዋም ቦታ ሓዝ ማለት እዩ settle down here settle down here move out soon move out soon move out soon ቀልጢፍካ ካብ ገዛ ውፃእ move out soon ቀልጢፍካ ካብ ገዛ ውፃእ look around you look around you look around you ከባቢኻ ተዓዘብ ወይ ድማ ዙርያኻ ርአ ማለት እዩ look around you ከባቢኻ ተዓዘብ ወይ እውን ዙርያኻ ርአ ማለት እዩ go away please go away please go away please በጃኻ ርሓቕ ማለት እዩ go away please walk in freely walk in freely walk in freely ብዘይ ስኽፍቲ ኣተው ወይ ድማ ብነፃነት እተው ማለት እዩ walk in freely ብዘይ ስኽፍቲ ኣተው ወይ እውን ብነፃነት እተው ማለት እዩ put it down put it down put it down ኣውርዶ ወይ ድማ ኣብ መሬት ተቐምጦ ማለት እዩ put it down ኣውርዶ ወይ ድማ ኣብ መሬት ተቐምጦ ማለት እዩ ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና እዚ ይመስል ነይሩ ከም ዝፈተኹሞ ኣይጠራጠርን ብኻሊእ ትምህርታዊ ትሕዝቶ እስካብ ንራኸብ ከዓ ላይክ እና ሰብስክራይብ ምግባር ከይትርስዑ ጉድባይ